Pamiarsa, wacana katutupnyane TPA Suwung, Kota Denpasar, rumasa pakewuh sajeroning ngarepin pikobet indik leluwu. Santukan kalih tempat pemrosesan sampah terpadu utawi TPST Kesiman Kertalangu miwah Padang Sambian Kaja sampun dumunan katutup. Mangkin Wali Kota Denpasar miwah Wakil Wali Kota Denpasar terpilih I Gusti Ngurah Jaya Negara miwah Kadek Agus Arya Wibawa pacang ngutamayang ngarepin pikobet leluwu ring periode kepemimpinannyane sane kaping kalih. Sakadi wangunan nenten wenten sane nuenang, asapunika sane prasida kabaosang yening ngantenang gedung TPST ring Kesiman Kertalangu, pamekasnyane ring Jalan Bypass Ida Bagus Mantra. Margi ngranjing ka gedung utama sampun madaging portal miwah katutup majeng samian angganing. Napi malih parikrama ngolah leluwu ring genah inucap sampun kararianang. Kahanan inucap metu wus Pemkot Denpasar memutus kontrak sareng PT Bali CMMP pinaka pengelola TPST Kesiman Kertalangu miwah Padang Sambian Kaja. Krama maosang salami puniki volume leluwu sane kabakta ka TPST Kesiman Kertalangu ketah langkungan ring kapasitas pengolahan sane kasiagayang. Kawentenan inucap metuang leluwu sane matumpuk tur nenten prasida becik kaolah. Nampenin parindikan inucap, I Gusti Ngurah Jaya Negara miwah Kadek Agus Arya Wibawa wus nerima SK penetapan calon terpilih oleh KPU Denpasar daweg Wrespati tanggal 9 Januari lintang maosang, anggan dane pacang ngutamayang ngarepin pikobet indik leluwu miwah kemacetan ring Kota Denpasar. Indik leluwu dane ngangken sampun ngamargiang pabligbagan sareng Pemprov Bali miwah pemerintah pusat mangda Kota Denpasar molihang prioritas sajeroning ngarepin pikobet indik leluwu. Wali Kota Denpasar taler pacang ngrauhang investor anyar sane pacang kasarengang maprakanti sajeroning ngarepin indik pikobet leluwu. Indik TPST Kesiman Kertalangu dane maosang kantun ngamargiang panyeleh miwah progres report. Karencanayang pacang kawedar majeng pangusaha sane umandel mangda kawentenan TPST kauwah pinaka genah ngolah leluwu sane luwih modern. Kami memang sadari Denpasar, masalah urgensinya sekarang itu masalah sampah dan kemacetan. Makanya kami butuh dukungan semua pihak. Tidak hanya partai pendukung, kandidat nomor 1 pun termasuk dengan partai pendukungnya kami akan ajak. Jaya Negara taler maosang Kota Denpasar muatang genah ngolah leluwu sane luwih modern. Kabuatang teknologi pangesengan leluwu sane canggih sakadi ring dura negara. Sueca Bali TV.